kwentuhan, kaagapay, kaibigan, kabarangay. Ito ang radyo mo. Hey! 1160 DXAS, your community radio. 1160 DXAS, your community radio. Dito sa DXAS Zamboanga, lahat kami natututo. Salamat sa handog ninyong programa. Kaming lahat ay sumasaya. Lahat tayo'y magkaisa, laging isiping may pag-asa. Magmahalan, magtulungan, magkaunawaan para sa ating kinabukasan. Kusa kaming nagpapasalamat sa mga aral na natutunan at sa pagmamahal na inyong ipinadama sa aming mga nakikinig. Lahat tayo'y magkaisa, laging isiping may pag-asa, magmahalan, magtulungan, magkaunawaan para sa ating kinabukasan. Muslim ka man o Kristiyano, o kahit ano man ang iyong tribo, ang istasyon na ito ay para sa inyo. Radyo na para sa komunidad. Lahat tayo'y magkaisa, laging isiping may pag-asa, magmahalan, magtulungan, magkaunawaan para sa ating kinabukasan. Lahat tayo'y magkaisa, laging isiping may pag-asa, magmahalan, magtulungan, magkaunawaan para sa ating kinabukasan. Para sa ating kinabukasan. Kayo ay nakikinig sa 1116 DXAS, your community radio, kasapi sa Kapisanan ng mga Broadcaster ng Pilipinas. Assalamu alaykum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Ahap adlaw, makamemon. Buenos días a todos. Maayong adlaw sa tanan. Magandang araw sa lahat. At mapia mapita, kabarangay. Sung kamu lanjal kamu, manga tuwan, manga dayang, manga kabarangay ku, maas taymanghud. Sama-sama kita ha Radyu sin Kawman. In pagkasimaun, bang tapaawnun in paghatihi. Katan susa, gumaan, bang awn pagtulung-tabang. Minsan da kuman kabtangan, uyum iban kalangan, hipasaplag pa katan, katan bangsa. Aku Yuto Mubin, ini in program ta Radyu sin Kawman, lisag 10 iban tunga' pa lisag 12, Isnin pa Jumaat, dii ha 1116 DXAS, your community radio. DXAS 1116, De Ustedes Radyo Comunidad. Tabang magkasi-lasa. Minsan bukun na hangkabangsa. Bangsa Islam atawa kan Christian, sama-sali da piyapanjari sin Tuhan. Hangkan in magulang subay panday-pandikal, magkaptangan sarta' magpasannyang sin kawman. Bang kawman masannyang, kukuyag in katan. Minsan ginisan bangsa bang ta ayun, biya' da man hangkalanggung. Magtulung tabang magkasi-lasa. Minsan bukun na hangkabangsa. Bangsa Badjaw, Tausug, Yakan, sama-sali da piyapanjari sin Tuhan. Hangkan in magulang subay panday-pandikal, magkaptangan sarta' magpasannyang sin kawman. Bang kawman masannyang, kukuyag in katan. Minsan ginisan bangsa bang ta, biya' da man hangkalanggung. Minsan ginisan bangsa bang ta ayun, biya' da man hangkalanggung. Minsan ginisan bangsa bang ta ayun, biya' da man hangkalanggung. Time check, lisag 10:38 minit ha maynaat ini, manga tuwan, manga dayang, no? Assalamu alaykum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Buenos dias, Siyudad Zamboanga. Maayung buntag, maayung adlaw sa katan-tanan. Oo, ha katan-tanan isab di nagdurungug katu'taniyu sa lahat. Yan, siyempre, duun da isab ha manga kabarangay, no? Pa manga kabagayan ta, kamusta, kamusta? Malingkat, marayaw adlaw, mahinaat isab pa katan-tanan. Yari na isab aku, yari na isab nakabalik hi Utu' Mubin. Ayan, oo, ini, ha, shout out isab, good morning pa katan, no, pa manga kabagayan, kabarangay ta isab, amun, ha, imuhundaw-hundaw ha Tanduan, nakamonitor, nagdurungug isab ha Radyo sin Kawman. Yan, siyempre, in programa ta, Way Pagmiskin, Way Pagdayahan, isab manga tuwan, manga dayang, no? Amun Isnin pa Jumaat, lisag 10 iban tunga' pa lisag 12, bang hawnu isab in programa. Oo, ini yari manga update, no? Iban manga in maniyu-tiyu isab manga news, iban manga laung ta activities, oo, labi na duun ha manga community, no, ha manga kawman isab awn kita dii ha Zamboanga City. So, bang kamu isab nagdurungug atawa nakamonitor duun ha manga barangay niyu, amu laung ta hawnu-hawnu kamu, no? Atawa bang manga mabaya' sila, no? Sa manga gusto pong mag-join ha laung ta ha program, no? Manjari kamu mag-text isab duun ha text line ta ha cellphone number 0916-296-6625. Again, 0916-296-6625. Atawa duun da isab ha Facebook account sin 1116 DXAS, Your Community Radio. Yan isab in amun manga pila ha manga pwede natu', no, pagparahan atawa bang hawnu niyu isab hi mabaya', no, hibutang atawa hipara in manga update, no, atawa in manga kuwan niyu isab duun, manga story, labi na biya' yaun isab ba, adlaw Isnin, oo, ini Monday, ini November 17, 2025. At kayo pa'y nakikinig dito sa 1116 DXAS, your community radio. Manga tuwan, manga dayang isab ba, oo. Yan isab kita in hangka adlaw, hangka jam, iban tunga', no? Pila adlaw isab yaun amun naka, laung pa nga sin iban ku laung niya, sulit. Oo, in amun time na bang kaw laung niya karihilan na mag, ini laung niya mag-rest day. Siguru, no, ha manga men in uniform, amu ini, yari in amun kuwan nila, no, amun makarelate tuud sila. Di ba? Bang di' mu tuud manjari, no, amun bugtuun atawa disturbuhun. No, siyempre, amu lang yan tuud in chance na mahinang nila, no, in manga kagunahan nila talusun, hinangun, ubus yadtu, ha, amun makapag, siyempre, no, makapag-imun-imun, makapagtipun-tipun iban sin pamilya. So, yaun, di' mu, di' ba, amun subay mu siya kahatihan, no? Kaya tamu ha manga kabagayan ta isab, oo, ha men in uniform, di ba? Yaun, amun, kasi kita, example sadja, no, biya' kaku', no, amu civilian. So, biyaun ini awn kaw bagay, men in uniform, naghihinang manga police, no, ini Navy, atawa BuCor, BJMP, amun manga nagdu-duty sila, no? Atawa minsan laung ta in amun kita isab ha security, di ba? Bang kita naka-off, no? Atawa day off, di ba? Yaun, subay mu tuud maingat, no? Budgetun, iban amun usalun in time, atawa in waktu. Labi na didtu isab ha manga amun laung niya importante, no? Kaya tamu kasi, ini chance na yadtu sila maka amun ma-process, no, atawa mahinang nila in manga mabaya' nila tagnaan, no, mabaya' nila talusun, mabaya' nila hinangun. So, yaun di' mu subay sila ini isturbuhun, ha? Labi na, di' kita subay amun mangdada, no, amun laung niya nagbago na, ha, ini kasi, di ba, kuwan yadtu eh. Amu time nila yadtu isab, no? Iban laung mu, iban kaya tamu, yaun, dihilan da kita waktu, no? Bibigyan talaga tayo ng time, ng oras na makapagsama-sama, especially ng mga kaibigan, no? Mga bagay ta, yaun, pero ini awn tuud subay ta unahun. Oo, iban amun didtu mu tuud. Oh, muna hirihil, oh, in time, no, amun kagunahan mu hinangun, no, atawa talusun, di ba? So, ayan, no, shout out isab, good morning pa manga siguru misan Monday, no, rest day nila biya' yaun. Di ba? Ha manga nagre-rest day. Amun, no, kamusta? ¿Qué tal el día ato na rest day Monday? Di ba? Dugaing siya, no? Kakaiba. Pero alam mu ba, no, kaya tamu isab ha manga ini, ha manga dugaing syudad, no? no, atawa dugaing manga daira, no, sa ibang manga city. Oo, biya' man, no, biya' tuud yan in kuwan nila, in kaibanan harap na pa pahinang, in dugaing isab, harap na muwi'. Di ba, day off na nila. So, malingkat tuud, ha, hangkan na laung niya, bang kaw karihilan, time, no, ini malingkat tuud, gastuhun atawa hinangun, usalun para ini way pagsusun. Kasi di ba mostly, pag-ubus natu' makahali, pag-abut, pagdatung isa laung ta pag-consume, no, atawa ini dumatung in kuwan na, in waktu para magtrabaho, no, atawa maghinang, yaun, way na kita kusug, way na ini, ha, maglawag sin wayruun, di ba? May mga time, no, may mga panahon talaga na ganun na, kung nanduun ka na, dihilan kaw time para mag-vacation, di mu ra isab dihilan atensyon. O, pag-ubus na, mag-uwian na, atawa bang awn dumatung ha pamilya, di ba, no? Ini ubus, kaingatan mu, pila adlaw ra, no? Ilang araw lang. Ayun, bisi-bisihan ka. Ubus bang bihaun ini muwi' na atawa ubus na in time sin bakasyon nila, ampa kaw isab duun maglawag-lawag. Di ba? Minsan kasi ganun, no? Hangkan na nga ini malingkat tuud, ingatun iban usalun marayaw in time, no, in waktu, ha bang hawnu tuud siya kagunahan, di ba? Oo. Ini, biya' ba yan sin, no? Parang pera lang, di ba? Yung pera talagang pambili ng mga kailangan, no? O gagastusin mo talaga siya. Oo, in pangasubu, bukun saukat na, no? Hindi porket laung niya amun intended siya para gastuhun, ini basta-basta mu na lang ini hinangun atawa higastu. Di ba? Basta-basta mu lang gagastusin kasi para didtu man din, di ba? Gagastuhun mu man tuud siya. Oo, correct na yadtu. Di ba? Correct na yun, tama na yun na para paggastuhan, no? Para igasto siya, para ipambili ng mga kailangan. But in pangasubu didtu is, unu, di ba? Saan? Hawnu mu ini gastuhun yadtu? The same, sibu' da isab iban sin waktu, iban sin time natu'. Bukun saukat na kita karihilan na time, ini basta-basta mu na lang ubusun, no? Malingkat da isab, amun maingat mu siya gastuhun, no? Bang hawnu tuud ini amun kagunahan atawa ini hawnu mu siya hirihil, no? Hawnu mu siya higastu, kasi mas didtu, way kuwan, no? Way sayang. Wala siyang sayang. Okay, no? So, hangkan na isab. Yan, kamusta in manga rest day? No? Ha manga himahali-hali bihaun ha adlaw ini, no? Sa manga araw natu'. Alright, siyempre, manga tuwan, manga dayang, malingkat marayaw adlaw isab mahinaat di kātu'niyu ha Sambuwangan, no? Oo, in update hadja tiyu'-tiyu' isab, amun ha manga nagpa-parking. Hawnu-hawnu kita isab mag-park. No, bihaun, biya' pila adlaw, ha, na in operation sin manga duun isab ha manga ini city traffic natu' taniyu, no, management unit atawa manga CTMU. Oo, yan amun, yan sila, no, naglilibut yan sila bihaun ha city. Kaya tamu isab ba, yaun, marayaw ra isab, no, malingkat minsan kabii, amun manga checkpoints. Oo, in taud natu' naka-standby kabii, no? Siguro nakapag-agad kitaniyu. Pero way isab aku mi-standby tuud malugay kasi nag-double check sadja aku sin lisensya ku, no? Iban kasi, di ba, asubuhun kita. Ini, ma-amaze lang aku isab ba, no? Kaya tamu in malingkat lang ba, ha manga shoutout isab ba manga naka-duty, no? Ha manga men in uniform natu' taniyu. Yaun, ini, awn kaibanan siguro, maininu sila, "Uy, mayta' siya mangasubu bang aku awn license?" Oo. Siyempre, manjari aku mamuting. Pero kaya tamu, yaun, amu yan in hambuuk ha manga training nila. No, amu, amazing, no? Kasi mayta' yaun, manjari kaw mamuting, pero kaingatan nila, bang kaw na mamayta' sin bunnal atawa bukun. No, kasi amun asubuhun pa lang nila kaw, ubus ha tingug natu', di ba? Biya' da ba ikaw, no, atawa kita, kaingatan mu bang in tau namumuting kaymu. Ha? No, alam na alam mu, di ba? Kasi hambuuk pa hambuuk, pakaniya pakaniya, amu yan in kasabunnalan niya, no, na minsan talagang in tau putingan. Di ba? Oo, minsan, no, talagang mostly, or dadaan ka talaga sa panahon na may mga araw talaga na makakapagsinungaling ka. No, amun makaputing kita. Ha? So, bihaun, pasal sin kaingatan mu bang biya' diin mamuting, kaingatan mu sa bang biya' diin in tau piyuputingan, di ba? Bang kaw piyuputingan. So, amu yan in hambuuk ha mga training na amazing, no? Kasi biya' kabi, eh. Yan, no? Awn mga checkpoint. So, in taud sin mga nakatambay. No, hangkan na, ini, taliun mu lang isab ba kaya, bang yaun in panaw mu, amu laung ta, ha? Time, atawa waktu, limited da in time, no? Amun kulang da in waktu mu, ubus ini ma-standby lang kita. Atawa sa mga pa-school, di ba? Amu ini kita sawpama, no? Sawpama isab kita amun mga operator atawa in mga nagda-drive, di ba? Amu pasal sadja sin kulang in katas ta, ha, in mga documents ta. Ini sampay in panaw, sawpama sin bata' school, no, ma-delay yadtu. Oo. Ma-delay siya pasal sadja mayta', sin way kita nag-process marayaw sin katas, no? Inday ku isab ba tabiya' yaun, pero di katu'taniyu, ini nagtagna' na ha Manila, no, in mga Land Transportation Office, no, atawa in mga LTO, awn na sila bihaun mga operation, no, para ha mga colorum. Ayan. So di na kita isab, ha? Ikaw, iban sin ikaw nagdurungug bihaun, ha? Ini kaingatan mu. Shout out, hello, isab ha mga driver natu'taniyu duun, sin mga multicab nila, sin mga jeep nila, sin mga truck, no? Habang naka-monitor, nakikinig. Yan duun ha mga Santa Barbara, ha mga Santa Catalina. Kaingatan ku awn mga timatambay duun isab laung ta mga driver. O, di ba? Amu, bihaun, no, awn na sila in LTO, awn na sila mga operation bihaun, labi na amun mga colorum, di ba? O, kahunitan kita magbiyahe, kahunitan kita mag-usaha, no? Kasi, di ba, kulang-kulang in mga katas atawa in mga papeles ta. Yaun, kaingatan mu isab ba kaya ha mag-usaha, hambuuk ha mga kiyahatihan ku. Minsan in ha mga social media, no? Hello, good morning. Siguro ha mga vlogger natu'taniyu, no? Mataud na in mga nagva-vlog bihaun. Hambuuk da isab ha mga kiyahatihan ku. Bang kaw laung niya mabaya', ha, yaun amun marayaw atawa organized laung niya in kuwan mu, in vlog. Ini kaingatan mu, ha, hambuuk ha mga kiyahatihan ku, biya' da isab tuud yan mag-business. Subay awn kapital. Inday ku, no, bang, kasi bukun kita isab expert tuud, pero ha mga nagdurungug, siguro baka awn, baka siya na mga vlogger, no, o mga vlogger duun, amun maiyan mu, atawa maiyan ta, marayaw na in biya' mga income nila, no? Kasi awn aku bagay kakilahan, ini, biya' tuud in kuwan niya, no? Biya' tuud in kapital niya. Kaingatan mu in mga engage niya hangkabulan, no? Mag-abut, mag-vlog sadja, no? Engage niya mga 30,000. 30,000. In magkatabuk niya gadji. Giyagadjihan na siya bihaun, no? Pero kaingatan mu, yaun bukun sadja, ha? Ini amu gadji in pagbibisarahan dii, ha? Pasal mayta', yaun amun istoryahan niya aku sin biya' diin siya nagtagna' mas, no? Ini sobra, labi in amun kapital. Oo, in puun niya, no? In piyangapital niya, ba'gu siya nahinang amun laung ta hambuuk na ini kakilahan na vlogger, mataud siya amun liyabayan, no? Marami siyang dinaanan para makaratung siya didtu ha amun matawag mu na vlogger na siya tuud. Oo, in puun niya atawa in kapital niya, amu in time, no, in waktu niya ha pagva-vlog niya. So, kaingatan mu, ini, biya' da isab, sin amun laung ta, mag-drive kita, mag-usaha kita, no? Subay tuud kita magkuan, no? Maggastu sin kapital atawa sin puun. No, so, subay tuud kita awn gastuhan. Ha, oo. Hangkan isab ba kay amu yan in hambuuk ha manga subay ta kahatihan, no? Labi na ha manga sila isab, no? Amun manga naghihinang, nag-uusaha ha adlaw pa adlaw. Di ba? Laung ta nga yadtu kaina in manga men in uniform natu' taniyu, no? Di ba? Hangkan na bang sila karihilan tuud rest day, atawa bang sila, bang kita karihilan, no? Amun manjari kita humali, usalun ta tuud kasi mayta', amu in kapital ta, no? Amu in puun ta, in baran ta. Amun diri lang kita isab kusug iban kaya adlaw pa adlaw isab, ha, amu laung niya hulas sangsa' natu' taniyu, ha supaya kita isab, ha, maka-continue, no? Tuy, ngata mu isab, ha, ha ulung, no? Sin Tuhan nagpapanjari. Mataud biya' nga, grabe. Hello, tuy, shout out, good morning, ha manga duun, manga joggers. Oo, ha, laung pa kaku' hi Sir yadtu laung niya. Bang kaw, sawpama, no, makapagprograma, no, hi-greet mu kami, no, manga joggers. Oh, grabe, no, dito aki na, dii, no, dito aki. Ha? Dii ha Zamboanga City, no, amun, mataud na, no, in manga kuwan, in manga grupo sin manga healthy living. Oo, shout out isab. Good morning kay Sir Miko Guapito. Yan, no, buenas, duun isab ha Barangay Pasonanca. Oo, yan, awn kita ini invitation, no. Sana, sana, sana karihilan kita isab amun time, para makaagad kanila, no. Amun manga ini, unu pagtawag nila yan? Hiking, no? Atawa walking. Oh, grabe, ha? Biya' yaun, no? Grabe in mataud na nag-i-invest. Oo, no? In manga tau. No, kasi bunnal da isab, libre. Di ba? Way, wayruun da isab laung niya, kaya ta may magpahulas, mataud, mataud man yan, kita kuwan. Unu in tawag yaun, no? Maraming paraan. Oh, amu sadja, ha sobra taud sin amun manjari ta hinangun para kita isab makapagpahulas. Awn waktu ini di' ta maagad atawa di' ta mahinang. Mayta', ha, yaun. Malaggu' in tabang sin cellphone. Bunnal yan, no? Malaggu' in tabang yan sin cellphone, sin technology, no? Malaking tulung siya. Ha adlaw pa adlaw hihinang ta usaha, pag-contact, paghindu', ha, unu pa, manga katan, no? Ini, katan-tan sa, kaya ta mu hambuuk da isab ha manga babag para awn time di' na kita hulasan, ha, ini, yan da isab. Di ba? Yan da isab in problema. No, amu, atawa yan da isab in hambuuk ha manga babag na makarihil, ha? Nagdirihil. Oo. Katu', no? Kasi, di ba, day-day da, pangannal mu, yaun amun hangka 5 minit, 10 minit, in usalun, no? Ini pag-ubus yadtu, umabut na hangka jam, di ba? 2 jam, 5 jam, sampay di' mu na kasayuhan, naubus na sadja in waktu atawa in time para humali ha lisana, di' na yadtu, no? Way na naagad atawa way na nahinang kasi mayta', naubus na. Pasal ha social media. Pero biya' yaun kita mu, di katu' taniyu ha Zamboanga City. Atawa minsan, siyempre, siguru, no, ha Sulu, Basilan, Tawi-Tawi, no? Amun in manga pag-organize sin manga exercise, ha? Oo. Grabe. No, kanya-kanya. Kanya-kanya na naglalawag sin manga sapatos nila, no? Manga running shoes. Alright, siyempre, manga tuwan, manga dayang isab, yan, kamusta? Maunu na kamu isab duun ha pila adlaw isab, nakahali-hali kita, no? Oo, nakahali ba tuud? Atawa bukun da, no? Atawa wayruun da. So, kamusta, ha? Oo, ini, hi-share niyu katu'taniyu isab in story niyu duun ha cellphone number natu'taniyu yan. Magbalik in program ta Radyu Sin Kawman, sa'bu kami sa laung ta nagkakahawa-kahawa, nakamonitor ha manga radio nila. Yari na laung ta manga pila kalangan, ha pagbalik ta isab in sulat-sulat tibagay katu'taniyu pasampay, di ira, ha way pagmiskin, way pagdayahan. Sibu'-sibu' kita kiyaulungan sin Tuhan, isab ha adlaw ini, manga tuwan, manga dayang, di ha program Radyu Sin Kawman. Standby, steady kamu isab, yari muna laung ta manga pila kalangan. Magbalik in program, di ira, ha 1116 DXAS, your community radio. kita kapagbayaan. Susaat ay daya, in kiyananaman, malugay ku na tiyagara, in ikaw masurangkan. Lingkat mu daya, mawn ikaw simuan. Ikaw in pasababan, kanaku nagkarupangan. Daya. Hikamatay sin baran, bang kaw di' kakitaan. Andu' daya, ayaw mu pa aku pindahan. Masakit ha pangatayan, inday magkarukaan. Mayta' bang ha suratan, di' ta kapagbayaan. Susaat ay daya, in kiyananaman, malugay ku na tiyagara, in ikaw masuratan. Lingkat mu daya, mawn ikaw simuan. Ikaw in pasababan, kanaku nagkarupangan. Daya. Masakit ha pangatayan, inday magkarupangan. Mayta' mu aku iyakkalan, bang di' mu na kagunahan, o daya. Susaat ay daya, in kiyananaman, malugay ku na tiyagara, in ikaw masuratan. Lingkat mu daya, mawn ikaw simuan. Ikaw in Lowbat na naman 'tong cellphone ko. Charge ko na nga muna para makapag-reply na ako kay crush. Eh, ang dami ko na namang assignments. Mauubusan na ng battery 'tong laptop ko eh. Mai-charge na nga muna. Hala, hindi pa pala ako nakakapagplantsa ng uniform. Makapagplantsa na nga muna ngayon. Bakit nakapatay yung TV? Championship game ngayon. Baka hindi ko mapanood. Mabuksan na nga 'to nang maantabayanan. Aba, mga anak, ano ba ito? Bakit punong-puno na itong saksakan natin? Naku, bawasan nyo nga 'yang mga nakasaksak diyan. Baka ma-overload ang ating kuryente. Naku, baka masunugan pa tayo niyan eh. Sa susunod, huwag i-overload ang mga saksakan, ha? Mabuti nang nag-iingat para hindi tayo mapahamak. Mahalaga ang pag-iingat para manatiling ligtas ang inyong pamilya at mga ari-arian mula sa sunog o anumang sakuna. Paalala ng himpilang ito ng Far East Broadcasting Company Philippines. Halos 200,000 na ang na-dengue, mahigit 1,000 na ang patay. Sa'yo ba nagsimula ito? Huwag maging biktima, maging bahagi ng pagbabago. Siguraduhing walang nakaimbak na tubig na maaaring itlogan ng mga lamok. Mga kabarangay, kasama ang simbahan, paaralan at buong pamayanan, pagtulungan nating puksain ang dengue sa sama-samang pagkilos. Dengue matetepok. Kilos na, mag-4S kontra dengue. DXAS 1116, De Ustedes Radyo Komunidad. Siyulan ku in ngan mu ha labayan. Rampa mu indah pagkakitaan. Siyulan ku in ngan mu ha tandawan. Ampa ta kaw indah di' pagkalupahan. Alright, time check, manga tuwan, manga dayang, no? Lisakan pa tag-isa na, iban 9 minit ha maynaat ini, 11:09. Oo, yan. Isa pa, yari ta nagbalik ha program ta Radyo sin Kawman. Dii ha 1116 DXAS, your community radio, bang hawnu. Isa pa, di kita ha radio station na non-profit, no, non-commercial. Hambuuk isab ha laung ta amu na regional station sin Far East Broadcasting Company. Alright, no, kay man tag-7 tahun na in station ha dii, laung ta amun nagpo-program. Oo, iban na, siyempre, di isab ha Radyo sin Kawman, no? Masi-masi ra in taymanghud, anak pangtungud, hi-Utumubin. Oo, iban na, laung ta, siyempre, ha manga co-pilot ta isab ha adlaw ini. Alright, siyempre, manga tuwan, manga dayang, no, Isnin. Ayan. Amu isab laung ta, sa' mu laung niya nagpapahangin-hangin. Oo, sa' mu kita isab laung ta siguru, no, mag-amun pagtagna', no, magtagna' kita isab sin hangkapitu na isab. Oo, di ba? Amu, siyempre, yadtu masi-masi isab ba, in amu laung niya excitement. No, excited pa rin kita. Kaya tamu, minsan yan, ini, bukun sa di' ta kabayaan. Kasi kaya tamu mahunit mu, mahunit tuud ini talusun atawa hinangun, bang awn laung niya contradiction. Hati niya amu ini di' mu siya, bukun isab, siyempre, no, amu, kita mu in kiyarayaw sadja sa adlaw-adlaw katu'taniyu, no, ini, ha, dirihi lang kita. Ha, kusug, iban ingat, no? Amu ini para amun maglawag, no, para isab amun magdayaw, no, atawa para ini, ha, unu-unu ba in manjari hi-improve, ha, oo, unu ba manjari hi ini gantian. O, mataud, no? Kaya tamu mataud ini in laung niya sambat pa, amu manjari mu ini hinangun para amu bayaun, di ba? Mahunit bang ini hinang kasi di' mu siya bayaun. Kontrahun, no? Mismu ikaw na mismu ha baran mu kontrahun mu. Sa' laung niya, ini, manjari kaw maglawag. Di ba? Maglawag kaw isab, dugaing, sambat pa laung niya amun alternative. No, alternative. Kaya tamu in alternative, bukun yan hat kalangan, ha? Bukun yan hat klase sin kalangan, no? In alternative ini hati niya, manjari kaw lumawag. No, amu laung ta, hipangganti' mu. Kaya tamu biya' na-appreciate ku in manga story, no? Atawa di' ku kalupahan isab in manga story sin manga kaibanan, no? Amun, sa'bu sila nagtitipun. Ha? Awn aku ini story, ha? Mabaya' tuud siya, no? Mabaya' tuud siya makatalus ini mag-engineer. Actually, in kabayaan niya tuud mag-engineer. Oo. Sa' pasal sin kiyahunitan, no? Mahunit, di ba? So, unu in hinang niya, naghinang siya. Naghinang lang tuud siya muna. Pag-ubus, ini, amun sa'bu siya naghihinang isab, nagtitipun din siya. O, sa'bu isab siya nagtitipun, amu, naglalawag da isab siya, amun timatabang da isab siya para makapagtinda-tinda, no, makapag-usaha. Ubus, sa'bu nagtitipun. Grabe, ha. Bang mu tali-taliun, siguru, pero ha manga nagdurungug ini biya' mahunit, ha, atawa parang imposible, atawa biya' bukun bunnal, pero siguru ha manga saksi' isab, makasaksi', no, atawa ha manga nagdurungug, siguru, ay, minsan laung ta kamu, di ba, nahinang mu da isab yadtu, nahinang ta da isab yadtu, no? Kasi mayta', ini story ini, amu sadja, way niya na nahinang, atawa way niya natalus in pag-engineer. No, in amun natalus niya, unu yan, mass comm. Ha, sambil yadtu, kaya tamu isab ba yaun, adlaw-adlaw, bagay, no, ini, basta laung niya ini, hinangun, usalun in amun laung niya dirihil katu' adlaw pa adlaw, di ba? Awn kasi yan, no? Awn yan dirihil katu' na manjari ta usalun atawa manjari ta hinangun. Pero bang di' mu yadtu usalun, bang di' mu hinangun, asal. Wayruun ini kuwan niya, no? Way resulta niya. Oo. Kasi way nga kita kuwan. Way kita ini hihinang. Di ba? Dapat tuud subay awn ini hinangun. Di ba? Dapat awn hinangun. Alright, no? So, yan isab ba? Hangkan na bagay yaun na adlaw ini, no? Bunnal mahunit, di ba? Bang ta, in unu-unu katan, no? Mahunit bang tagnaan. Pero amu ini bang mu tali-taliun, labi na, no? Especially ha amu ini kontrahun mu. Ha? Ini amu laung sambat pa di' mu bayaun in hinang atawa in piyapahinang kaymu. O, di ba? Atawa hawnu, unu in dihil kaymu. Biya' ba ini, ha? Awn na dihil kaymu, sawpama laung ta, unu ba, bay, atawa sakatan. Di ba? Sasakatan, no? Ini, atawa hinang, no? Dihilan na nga kaw hinang, pero di' mu kabayaan. Pero way mu kaingatan na in hinang ti awn kaw biya' yaun, amu kuwan sadja yan, no? Lalabayan para makaratung kaw madtu pa amun hawnu tuud in intended para kaymu. Di ba kasi minsan ganun lang, no? Gagawin lang yang, kumbaga, daluyan. Oo, bukun pa yan isab in permanent. Temporary lang siya. Oo, in hinang awn, in piyapahinang kaymu biya' yaun isab, temporary lang, bukun yan permanent. Sa' pasal sin amun, di' kaw, ha, di' na kaw mabaya', no, maglisu'-lisu', na amu na yadtu. Amu na yadtu in kuwan, in resulta, ha, bang mayta', biyaan na siya. Alright, so, ha, yaun, Ayaw maglisu-lisu bagay, ha, iban adlaw ini siyempre sa, no? Ini dihilan atawa hinangan, no? Oo. Gawan ng ini laung ta amun dihilan ta tuyu'. Oo, kasi siyempre, oo, mataud, no? Kaya tamu mataud in naglalawag, mataud in wayruun bang unu in awn kaw ha adlaw ini. Di ba? Marami ang wala, marami ang naghahanap, no? Pero ikaw, kita, dihilan, hangkan na, ini subay ta isab tuud, ha? Usalun iban pagsarang-sukulan. Magbalik in program ta Radyo sin Kawman. Diyulan ku in ngan mu ha labayan. Ampa mu inda' pagkakitaan. Siyulat ku. Alright, time check, manga tuwan, manga dayang, ha? Oo, so, yadtu isab in manga kalangan, no? Ini hipasampay sa pa katan-katan nakamonitor ha adlaw ini, ha program ta, Radyo sin Kawman. Oo, siyempre, manga tuwan, manga dayang, ha? Masi-masi da isab hi Utumbin. Oo, in umabay tumambay isa. Ini sampay pa gana-gana yaun. Kaya tamu isab bagay yaun, bunnal tuud, no? Bunnal tuud in amun pagiyanun nila na ini bang in ha katan hihinang ta, no? Amun baya' sadja. Di ba? Baya', bang baya' sadja in pagbicharahan ta kasi magkalawa'. Di ba? Magkalawa', magtuy yan, no? Malawa' da siya. Bukun man in bang bigla-bigla. Pero malawa'. Bang baya' sadja, ha? Yaun, sa' bang amun, awn kaw tuud, ini, mabaya' kita, mabaya' ku laung niya magtipun. Oo, di ba? Mabaya' aku magtipun. Kasi malingkat, di ba? Para awn laung niya mataw, no? Atawa para awn laung niya ini awn savings pagtawag, di ba? Oo. Sa' in pangasubu para hawnu yadtu. Kasi bang kaw maubus na, di ba? So, upama nakatipun na kaw. O, in pangasubu bihaun para hawnu yadtu. Bang mu di' kaingatan, ha, harap siya pakain, atawa biya' di' mu siya usalun, di ba? Basta, pakain-pakain na sadja. Atawa biya' ba yan amun laung niya, ini, amu yan isab in hambuuk ha kiyahatihan ku. Biya' ba laung niya bang kaw mag-grocery. Ha? Bang kaw mag-grocery, bunnal magastu. Oo, magastu bang kaw manahu', no? Magastu yan. Siyempre, katan yadtu, bihun mu. Pero bang mu kaingatan, atawa bang awn target mu, so, upama, ini maghinang aku laung niya pastil, no? Atawa fishball. So, upama lang, no? Example lang yun. So, bang kaw patabu', amu in target mu. Di ba? Atawa mabaya' aku laung niya ista'. Ista' lang. So, way lamud in sayul, ista' lang tuud. So, ini mas mataud mabi mu ista', atawa mataud mabi mu laung niya pang fishball, atawa pang pastil, atawa pang ini manga kagunahan, manga importante sadja, no? Mataud in mabi mu duun, way na problema didtu. Kasi nga mayta', amu yadtu in kuwan mu, no? Amu yadtu in maksud mu, amu yadtu in mabaya' mu ini bihun atawa in biya' amun priority mu ha panaw mu. So, way duun dugaing, way extra. Oo, kumbaga, no? So, ini, biya' da sin magtipun. Biya' da isab sin maghinang, di ba? Oo, yaun, hangkan na nga in pangasubu na on time, mayta' laung niya, in taud, ha, yaun, mataud kasi katu' naghihinang, no, on time, magka-short kita. Okay, hibutang ta na, bunnal yadtu, di' yan kuwan. Di' yan, wayruun exempted. Bang awn man laung ta kaibanan amun di' sila magka-short, awn sila sikreto. Di ba? Awn sila secret formula. Siya na sila strategy. Ha manga di' magka-short. No? Pero bang in realidad isab pagbisarahan ta, awn kasi pagtawagun nila manga emergency. Ha, amun manga emergency ini makamula. Kasi mayta', yaun makalarak, makalubus sin kamada. Di ba? Amun organized na sana, pero pasal sin bigla awn emergency, na makuwan ta yadtu. Unu yan, ini mausal ta, in amun tiyataw-taw, no? Atawa mahibal mu in titipun-tipun mu kasi, di ba, bang awn emergency. Hangkan na nga, no, malingkat hatihun atawa malingkat, amu in pangasubu isab, no? Ha manga hihinang ta, subay kaingatan mu, bang para hawnu. Ha? Ini iban bang kasi para tuud didtu, ini tantu di' basta-basta malubu. Oo, ha? Di' basta-basta malubu. Hangkan na nga, ini mas malingkat amun ingatun tuud. Bang amun ha unu in kabayaan ta, iban sin hihinang ta, bukun lang siya hat pasal sin mabaya' kita. Biya' ba manga mag-exercise, ha? Oo. Ini, awn aku nag-agad biya' yaun kasi, yadtu nga, laung ku, ano, mag-exercise. Ini, awn aku kiyakilahan, bakas siya labi kay, pila yadtu, 90. Oo, bakas, laung pa nga niya, no, bakas siya kunu' labi 90. Siguro, hello kay ma'am, bang ku nagdurungug, ma'am, no? Ini, siyempre, di' ku na hi-mention, di' ku na sabutun in ngan niya, kasi baka, oh, di' siya mabaya', no? Pero pa-shoutout lang kaymu isab, ma'am. Kaya mu, ini, kuwan aku, unu yan, bilib aku, no, saludo aku kay ma'am. Kasi adlaw-adlaw tuud, sambat pa nga niya, di' na siya makatanam biya' yaun. Ha, bang siya di' makapag-stretching, di' siya makapag-exercise. Kumbaga, parang, para sa kanya, no, kasi since hindi naman din siya gaano na, alam mo yun, maraming ginagawa talaga, no, pero yaun, laung pa niya, bakas siya labi 90. Yaun, ubus labi 90. Oo, mataud na siya niyananam ha baran niya. Okay, no, mataud na siya niyananam ha baran niya. So, pasal sin mataud na siya niyananam ha baran niya sakit, di' siya mabaya' na yaun pasaran na lang niya biya' yadtu, oo, way siya hinangun. So, mabaya' siya kaulian. Ha, bukun siya mabaya' magpakayug, okay? Atawa bukun siya mabaya' magpatambuk, no? Kasi biya' yadtu man, bang kita makayug, ha, katuntungan ku tagna' aku makayug, sampay biya' makayug da isab aku masi. Pero tagna' yadtu makayug tuud aku, mabaya' tuud aku tumambuk. So katan na hinang ku na, no, may manga vitamins, ha, ini kumaun ku laung niya manga tinapay iban peanut butter, no, manga biya' yadtu. Pero amun timambuk man isab, mabaya' na isab balik magpakayug, ha? So, yadtu in manga kabayaan. So, kakitaan mu magka, unu ini? Magpinda. Di ba? Bang kaw matambuk na, mabaya' sa kaw kumayug. Bang kaw sa makayug, mabaya' sa kaw tumambuk. Di ba? Magkapinda, bang kasi baya' in pagbisarahan. Sa' bang amu laung niya, ini, awn tuud maksud, awn tuud purpose, biya' kay ma'am yadtu, mabaya' siya kaulian. Ha? So, wayruun ini, kumbaga, walang in between. Oo. Yun talaga ang kailangan, no? Kailangan para gumaling, oo, para kaulian. No? So, ini hinang niya, nagkuan siya, no? Nag-exercise tuud siya. Piyarayaw niya in pagkaun, no? In paghali, in pagtug. So, kaingatan niya bihaun bang unu in unu-unu in manga hinangun. Hangkan isab ba kay, no, pangasubu lang kaymu isab bihaun ha adlaw ini, no? Kasi ini, subay ta kaingatan tuud, no? Subay, iban subay ta ini ingatun, hatihun, pamarayaw, no? Para ini di' kita maglawag, iban di' laung niya magsanaw, di ba? O, kasi minsan, ha hulihan, amu laung niya, ha hulihan na lang natu' ini taliun, lawagun in solusyun. Since bang manjari na man sab sana, yaun, ha? Ini amun tagnaan, ha? Ini tagnaan na biya' yaun para, di ba, para di' na maglawag, no? So, hangkan na nga bagay, yaun ha adlaw ini, yadtu sabihin simple, simple pangasubu, no? Amu ini ha unu ba yan? Kabayaan sadja atawa kagunahan? So, duwa yadtu, ha, duwa. Ha hinang, no? Atawa ha manga ini hihinang ta biya' yaun, ha exercise, atawa, kasi mayta' ini di' kita dihilan baya'. Di' kita dihilan baya', no? Para lang amun kasi kabayaan ta sadja. O, dihilan kita baya', papagkugdanun siya iban sin kagunahan ta. Oo, di ba? Papag-agarun yan siya karu, partners sila. Oo, akel gusto, no, yung gusto pati yung kailangan, partner yan sila. Bukun yan sila separate. Kasi bang gusto sadja na dai-dai da kita pagkuan, ha? Dai-dai da kita sumuhun, no? Dai-dai mu ra yan hi, amu laung niya, hiwin magtuy. So, kaya tamu bagaya, yan isab, hangkan na ha adlaw ini, no? Adlaw Isnin, sa'bu kita isab nagpapahangin-hangin, di ba? Ha manga, siguru, kaibanan duun awn sa manga plano, no? Mabaya' na isab sila, mabaya' nila hinangun atawa tagnaan. Yan, no? Subay mu ingatun atawa hatihun, bang unu ba yan? Gusto atawa amu yan tuud in mabaya' ta, mabaya' mu hinangun, labi na ha waktu ini. Alright, siyempre, yan, magbalik pa in program ta Radyo sin Kawman, pag-ubus sin pila kalangan. Standby, manga tuwan, manga dayang. Siyulat in ngan mu ha tandawan, ampa ta kaw inda' di' pagkalupahan. Kasi-lasa ku kaymu di' mali'. Kubli jantung ku, lasa ayari. Panumtum atay ta ra in maghati. Labi tumtum ku kaymu makasi. Atay ku himuun, yari ra kaw di. Ha lawm pikilan ku ra in lingkat mu. Tuhan, tabangan na aku, tibukan na in lasa ini. Tuhan, dunguga ba aku, in lasa ku ini kaniya, kaniya ra. Kasi-lasa ku kaymu di' mabi'. Kubli jantung ku, lasa ayari. Panumtum atay ta ra in maghati. Labi tumtum ku kaymu makasi. Atay ku himuun, yari ra kaw di. Ha lawm pikilan ku ra in lingkat mu. Rizal. Ayaw kaw maharap sin manga pitna nila. Ikaw ra way dugaing, kalasahan ku. Paupuha in manga piyagjanjian, di' lupahun in manga liyabayan. Hagut pasusi in dalan, tiyahanan sin kita dayaan, kamatay ra in tugtuan. Kasi-lasa ku kaymu, subay ayaran mu. Punungan ka daya, sambil bugtu' in napas ku. Hambuuk adlaw in kita lumaas na, pakaptapun in pagkasi-lasa. In kamatay dumatung da, para way susunan sin kita, in kita naglalasa. Kasi-lasa ku kaymu, subay ayaran mu. Unungan ka daya, sambil bugtu' in napas ku. Kasi-lasa ku kaymu, subay ayaran mu. Unungan ka daya, sambil bugtu' in napas ku. Unungan ka daya, sambil bugtu' in napas ku. Okay, time check. Lisagang putag isa na, himagkapatan tag 9 minit ha mayan hati ini, manga tuwan, manga dayang. Yari ta nagbalik ha program ta Radyo sin Kawman. Masi-masi na kamu isab nakamonitor, ha. Sambung kamu laung ta maabay-abay, timatambay isab kayhu tumubin. Shout out, hello isab ha 98 barangay sin Syudad de Zamboanga. Iban siyempre ha manga avid listener ta isab duun na, biya' na sin ha Basilan, Sulu, Tawi-Tawi, duun isab ha ini Cotabato, no, duun ha manga Zamboanga, ha Tungawan. Ayan, oo, ini last week, last 2 weeks, ha, oo, bakas kami isab, no, nakabisita duun isab ha Tungawan, no, ini labi na duun ha unu yadtu, Tubu-Tubu. Oo, ini na, nakapamasyal isab in team DXAS, oo, mawn isab pa lugar duun kaniyu, no? Malingkat. Oo, malingkat iban ini safe. Oo, ini ubus, unu pa? Unu pa in manga comment didtu? Maluhay in entrance, ha? Oo, kiyahalgaan na sin entrance dii ha Sambuwangan, no? Iban yadtu nga, no, bang isab hangkan na, yadtu malingkat, no, palutu' isab katu'taniyu ha adlaw ini iban, siyempre, ha katan isab na ini nakamonitor, nagdurungug isab ha program, di ba? Subay tuud yadtu papag-agarun, no, in amun kagunahan iban sin kabayaan. Kasi mayta' ini, biya' sin, balik ku didtu, biya' sin magtipun yadtu, no? Mabaya' kita magtipun. Pero pangasubu para unu. Oo, para unu yadtu. Subay awn, no? Subay awn laung ta maksud para ini amun bukun sadja hadja kabaya', amun laung ta baya' sadja. Kasi bang baya' sadja, yaun biya' da siya ice, mapupud da. No, biya' da isab siya ini lansuk. No, mapupud da. Bang amun baya' sadja, no? Pero bang amun laung niya iyanun mu ini kagunahan, na biya' siya kuwan, ha? Biya' siya solar. No, biya' siya solar. Maubus, no, kaubusan sa' ini kaluunan da magbalik. Di ba? Kaluunan da magbalik, no? Kasi biya' solar ilaw, sawpama, di ba? Bang ini 6 jam mu siya mausal, pag-ubus, maubus, kunsum, bang sobra pa in pasu', manjari pa siya mahinang 7 jam, 8 jam, in duration, atawa in haba', atawa in lugay sin mausal mu siya. Ha? Sa' in amun bang baya' sadja, no, biya' sin amun magtipun, di ba? Bang baya' sadja, no, kapag gusto lang, malugay na kaw isab magtagad. Di ba? Malugay na isab kaw magtagad. Hangkan na nga, malingkat, hangkan na hambuuk-hambuuk ha manga idea ku, no? Ba'gu kaw laung niya amun gumastu. Ha? Ba'gu kaw laung niya gumastu, malingkat, yari ha, in hambuuk ha manga kuwan, no, ba'gu kita isab mamaid. Ini, ba'gu kaw laung niya gumastu, malingkat taliun mu muna, bang biyadiin in lugay. Ha? In amun pagkagastuhan mu, ini taliun mu bang pila in lugay, no, atawa kanu, di ba? Pila jam atawa pila in haba' sin hinang mu atawa adlaw piyagtipunan mu, subay da isab biya' yadtu in adlaw. Ha, bang sawpama, yari ha, sawpama, katuy ku, no, mabaya' kaw mami laung niya 5,000, 5,000. Siguru, no, para sa iba, para ha kaibanan, way problema anytime yadtu. Oo, di ba? Awn kita manga kakilahan, awn manga tau, way problema anytime. Manjari nila yadtu magtuy, ha? Mabi, no, bihun nila magtuy, wayruun, laung niya, way hassle. No, way hassle, way pressure. Automatic yan. Pero awn isa kaibanan katu' na subay tuud pagtipunan. Di ba? Subay tuud pagtipunan. So, bihaun, ini, balik kita didtu, ha. So, bang sawpama, 5,000. So, in pangasubu, pila adlaw atawa pila bulan, ini pila adlaw mu atawa pila bulan mu pagtipunan in 5,000. No? Si etu, no, kapag ikaw siguro, no, yung 5,000, ilang araw o ilang buwan mo pag-iipunan bago ka makaproduce, ha, atawa bago ka makatipun sin 5,000. Sige daw. So, ikaw yan, ikaw in maka-answer, ha, ikaw in makakasagut niyan. Pero, ini, yadtu nga, in bang biyadiin in haba' atawa biyadiin in lugay sin pagtipunan mu, no, kung gaano siya katagal, amun in pagtahan, in pagtagad, pangasubu, kaya mu rin ba isab na tumagad na, magtahan, biya' tu isab, no, bang sawpama, 2 bulan mu piyagtipunan, pangasubu, kaya mu isab biya' yaun 2 bulan pagtahanan, para mu sadja kaingatan na in amun panyap mabaya' mu bihun yaun, kabayaan mu sadja atawa kagunahan mu. Kasi didtu, di ba, duun mu marirealize, no? Kasi may mga panahon na kabayaan mu sadja siya ha 2 kapitu, atawa hangkapitu sadja, pero pagdatung sin hangkabulan, kalupahan mu na. Ha? Na, kiyatumtuman mu ba biya' yadtu? Kasi mayta' baka yari sa ba, ini maniyu'-tiyu' sadja amun laung ta patumtum isab kātu'niyu, labi na biya' yaun, amun di' kita mabaya'. Na basta-basta sadja, amun laung ta basta-basta ta na sadja isab gastuhun, ampa kita isab mainu-inu, maglawag, bang nakapakain, no? Mabaya' ta sadja isab yadtu laung ta hiparatung atawa hipatumtum, no? Muna-muna pa ginhawa-baran, iban pa katan-katan isab laung ta amun nagdurungug kātu'niyu. Bagay maluhay ini, maluhay tagnaan, sa' mahunit mu isab laung niya ini, ha, talusun. O, labi na isab ba, amun bang kabayaan sadja, mataud sa' in pangasubu, kagunahan mu ba? Kagunahan ta. Pasal mayta', adlaw pa adlaw, ha, in ulung isab sin Tuhan kātu'niyu in dayaw niya, dirihil niya in katan sin kagunahan ta. Bonus da kuman isab in manga kabayaan ta. Ha, kasi kaingatan niya, na kita tau, no, awn waktu in manga kabayaan ta, amu in makamula. Di ba? Mas mataud. Di ba? Mas mataud manga kabayaan ta sukang. Bawal. Pero kabayaan ta. Bukun ta yadtu kagunahan. Ha? So, bagay, yadtu isab in manga maniyu'-tiyu' isab amanat patumtum kātu'niyu ha adlaw ini, sa'bu kita isab ba, amun magtagna' na isab, ha lawm sin hangkapitu ini makapag-abay-abay, no, ini ha programa ta, yaun, daran ta tumtumun, ha, unahun in kagunahan, bonus da kuman in kabayaan. Alright, aku isab mamaid na, magsukul isab pa katan-katan biyaybayan, nakamonitor, nakatambay isab ha program, magsukul, ini ayad-ayad sin baran kamaya' kamudaran. Way isab nagpasaula-ula, nagpatumtum sadja isab in kabarangay, in bagay niyu. Aku yu tumubin. Kita duwa ngan lasa maglaba, amu ku hiklas min pangatayan. Way pagmiskin, way pagdayahan, sibu' kitaniyu kiyaulungan sin Tuhan, way dakula', way asibi', Tuhan di' magpami'. Kamaya' daran, ayad-ayad sin baran, magsama-sama kita balik kunsum, same time, same station, same program, Radyo sin Kawman. Ayad-ayad sin baran, mahuli magsukul. Wassalam. Halambay ta bayang-bayang ku, kita duwa ngan lasa maglaba, amu ku hiklas min pangatayan. Kalipatun na aku ha lawm na, amaid na aku lasa, mitudu ka masi, mariyum jantung ku. Bang iyapay kasaan ku, please forgive me, my love. I just want